Mersi, kamarad Avi. Bann kamarad La Source, bann kamarad nimero 18. Zordi nou res, kouma dir koze, kanpagn la long, me li res zis de semenn pou nou al fini. Dan 16 zour, sakenn parmi zot ki isi, zot apele al exers zot devwar sivik. E kan zot pe al fer li, enn kiksoz mo teni a dir li de le komansman. Ou kone dan sa pei la, ti ena enn moman done, demokrasi ti bafwe, eleksion parsiel ti aboli sou gouvernman Parti Travayis. E samem Travayis ki taler nou pou koze, ki zordi Arvin Boolell pe vinn kandida, se sa bann la mem ki ti ranvway eleksion zeneral, se sa bann la mem ki ti aboli eleksion parsiel, e se MMM, atraver kamarad Paul Bérenger, an 1982, kan nou gagn 60-0, nou retablir eleksion parsiel. Pli zame ou kapav ranvway eleksion zeneral, e zordi, gras ek MMM, ou pe gagn lokazion pou al exprim ou dan sa eleksion parsiel la. Ki ou ena pou al fer dan sa eleksion parsiel la? Ou kone zordi, gouvernman inn sove. Gouvernman ki nou ena an plas, malerezman, Roshi Bhadain inn swazir pou demisione, pou vinn fer enn parsiel. Si li pa ti demisione, mo sir ou sa gouvernman la, li'nn fini grene, nou'nn fini gagn eleksion zeneral dan parlman, parski zordi, Roshi Bhadain inn donn lokazion sa gouvernman la respire pandan 6 mwa. Ou pran zis kat dernie lexanp fane sa gouvernman la. Ou koumans avek Ravi Rutnah, manier ti tret enn zournalis, enn madam, langaz ki li'nn servi. Me si ou enn Morisien, ou enn Morisienn, ou bizin revolte ek sa kalite langaz la. E ou trouv sa dimoun la, li ankor dan gouvernman, li ankor siz dan parlman, li ankor pe poz kestion. Ou vinn avek Ravi Yerrigadoo, seki li finn fer. Li kapav zordi, zot kapav dir ninport kwa, me lalet ki Ravi Yerrigadoo finn signe kom enn Attorney General, kot li vinn ankouraz betting aletranze, e Pravind Jugnauth inn obliz li ale, parski boug la napa enn depite. Sinon Pravind Jugnauth lame ti pou anba ros, sa osi pa ti pou fer ale. Ou fini sa, ou vinn avek Taroola. Seki Taroola inn fer, li fer dezoner a nou parlman. Mo krwar dan lemond, zame inn ena enn depite ki al dan twalet, servi tir foto indesan avan li depi dan parlman. E sa, se nou tanp sakre, kot ou vot enn dimoun pou ale, pou pas lalwa, pou avoy mesaz, pou fer travay dan ou lintere. E sa dimoun la, li gagn toupe mardi dernie, poz kestion. Me sa zis sou Pravind Jugnauth, ki ou kapav trouv dimoun koumsa depite. E la, le dernie, sa ou Kathleen Soodhun, ti kapav anflam sa pei la, ti kapav met sa pei la azenou. Ou realize, si ou pa ti ena zournalis responsab, si ou pa ti ena politisien responsab, ou ti kapav met sa pei la afe. Me mo donn ou kat dernie lexanp, sa gouvernman la ti pou bizin fini plat. Me malerezman, li'nn sove. Dan eleksion parsiel, ena enn eleksion parsiel, ou bizin al vote, e nou, MMM, nou finn prezant ou enn dimoun. E taler, mo pou gagn lokazion dir de mo lor Nita, me ki ou ena dan sa eleksion la? Ou ena anfas de nou ki, zordi? Ou ena anfas de nou de trwa parti politik. Ou ena Parti Travayis. Zordi ou trouv tou sa bann, kouma dir koze, bann figir ki ou ti gete, so Anil Bachoo, so Jeetah, ou gagn so Romesh Bandhu, zot pe vinn fer port-a-port, ou bliye sa bann dimoun la ki'nn fer, ou bliye ki sa bann dimoun la ti kapav et, ki kantite ti kopin, ti kopinn. proteze, e kisannla ti pe soutir zot kan zot ti pe fer piyaz ek lamone Leta? Sete zot bos, Navin Ramgoolam. Parski Navin Ramgoolam, alafin, ou'nn al konn so vre vizaz. Ou ti konn li ek Sunak, ou ti konn li ek Macarena. Navin Ramgoolam ti dir ou li, kan li perdi eleksion an 2000, kan li revini, swadizan li pou sanze. Kot ou ti trouv li sanze? Li ti vinn dir ou li pou fer demokratizasion. Li ti fer demokratizasion pou Koultouri. Li ti demokratize pou Sunak gagne, Sunak tap plin aster Lil Moris. Li ti demokratize pran padok dan Palmar. Enn later, 101 arpan, partaze bann ti kopin, ti kopinn azan. E li finn demokratize kan li ena 220 milion roupi dan so kofor ki ou'nn al kone lafin. E se sa kalite dimoun la ki zordi pe vinn fer kanpagn pou dir ou vot so kandida, Arvin Boolell. Be Arvin Boolell, se enn paravan de Navin Ramgoolam. Navin Ramgoolam inn dir ou, si Arvin Boolell gagne, se li li pe gagne. Eski, zordi mo poz ou enn kestion, eski Morisien, ou anvi Navin Ramgoolam revini alatet sa pei la? Mo sir pena Morisien zordi anvi ki sa boug la revini. E sa, fode pa ou fer erer, parski Arvin Boolell se kandida de Ramgoolam, e kan ou donn enn vot Boolell, ou pe donn enn vot Ramgoolam, e ou pe donn enn vot a tou sa bann dimoun ki fer skandal. Me fer atansion, kan ou al vote, ou bizin vot itil. La, napa pena sinpati dan eleksion parsiel, parski ena enn de kandida satelit. Ena enn de kandida satelit ki zot mete. Alan Ganoo, se sa enn dimoun ki fer lapli grann traizon dan listwar politik nou pei. Se sa enn dimoun ki zordi pe negosie, inn fini negosie so lalians ek Ramgoolam. Se sa enn dimoun ki avan parsiel, sak semenn dan lakaz Navin Ramgoolam, pe negosie mem pou li gagn de trwa tiket. E ki li fer? Sou konsign de Navin Ramgoolam, sou direktiv de Navin Ramgoolam, kan zot trouve MMM for, MMM pou balie karo, Navin Ramgoolam dir li met enn kandida satelit. Li met enn kandida, li krwar li pou diviz vot. Me fer atansion, dan sa eleksion la, ou bizin napa pena sinpati, parski ki nou, nou pe dir ou, MMM, ou avoy lemesaz ki MMM zordi res lalternativ. Sa pei la, apre sa eleksion parsiel la, li pou al dan eleksion zeneral. E kan li al dan eleksion zeneral, ki ou pe al avoy signal? Ki MMM se sel alternativ kredib. Ramgoolam, nou fini gout li. PMSD, zwiser, matakano dan tou gouvernman. Lot kote, Jugnauth, nou fini kone ki zot kapav. Ou'nn res zis MMM. Ou'nn res zis enn lekip bann patriot, bann dimoun ki kontan zot pei, e alatet kamarad Paul Bérenger. E alatet enn dimoun ki kontan so pei, enn lider, enn dimoun ki milite 45 bann ane, ki gagn kout gaz, ki gagn kout baton, ki fer prizon, ki fer grev de lafin. Napa enn zwiser kouma Navin Ramgoolam ouswa lafami Jugnauth. Ou ena, à la direction du MMM, à la tête du MMM, ou ena enn dimoun ki 45 bann ane finn sakrifie pou sa pei la. Pa'nn gagn nanye, pa'nn gagn kouyer lor, okontrer finn gagn kout bogi, finn gagn kout gaz, finn gagn kout matak. Sa kalite lekip la ou pe avoye. E sa lekip la, kan kamarad Paul swazir kikenn, be li kone ki li swazire. Li swazir enn Neeta Jadoo. Neeta, enn zenn, enn madam, nou pa zis koze. Nou dir nou pou met madam, nou donn ou enn madam. E nou donn ou enn madam, enn profesionel, enn mama de zanfan, enn madam ki pou fer ou fierte. Apre eleksion, li vinn depite, li vinn enn depite de proximite. Kouma Danny inn dir taler la, apre ki Danny inn servi isi pandan 10 bann ane, ou pou gagn lokazion gagn lot dimoun de proximite an lapersonn de Nita Diatou. Alor, mo kont lor zot, tou bann kamarad ki pe ekout nou, mo kont lor zot, le 17, kan zot al vote, ou napa get divan deryer, lame lor ou leker, ou al vot nimero 21, nou kamarad Nita Diatou, ou met enn lakrwa, le 18 nou selebre, e le 19, Nita rant dan parlman, li vinn nou depite, li koumans travay pou lasirkonskripsion. Mersi bann kamarad.